Pini là bằng sai hẻm mà long cái bang pen pipi loi thek long cái Nilitum Karbilo Charlie asong Hamren Regional Committee pen piniladak nilitum aduya hoy border pen Meghalaya border pen kachi hoy lok labangso forest bit along nitum ke bang nang kokalam thibang ala pulo ke damtang nini ni thoma frang pen sitame lapu mukro area long jitu thengpi kang hu pu alam ki penang social media la pen news channel along tame nilitum thek long lo laso yoine si pinilitum ladak nang ka humri mate ahok pet alam kilongi phansi ni litum ladak na humri lo la pen litum ladak pen birta long pon lo je ke damtang jitu thengpi kang hu alam itu news long ki pi je kinap tang thengpi si chelo plot posi haladak puthot chelo plot posi ni litum news long thek lo la si pini ladak wang lo ni tum hok pera birta bang ni tum long lo hok lo theng halabang so thengpi kang hu bang ke ladak towara ko mat ni litum thek pon long lo tami halabang so long ladak bit department ben bid officer tum ame thang a duty check lem ben hala tum long ke khang duni mate kache song duni phalang tum bor ilo sida me hala so long jakong lang no tum ajakong themuna kayo ni si asai jok je alang li tumari deng ben si labang so kenep tang a theng pia gari tame lo na kok lo pusin tum birta long lo la si hala bang so hut ke hok lo ladak department tame ladak padarvi asong si theklong la pe ladak protection a bangke law and order pen si tame ladak te bok terai ave piniarnia sa ladak Assam police pen mate pene BOP pustame avelang lasu yo ini me alang litum kache song un edet mate ke khang dun un edet la bangke nilitum pen sitame alang tum han thangnat akoi kipi kangtung mate akoi kipi po alam ke avelo sitame isi therak me alam bangke la pulo ahok pet bangke ladake bit office chot polotang ladak pen akang tui dolang idum department of hanang cedan det penalang litum kenep tang atheng pinang thipon jok aphisi tame piniar ni ladak ranger nang chihumri relang lapeng ke protection ranger ta nang chihumri relang la bangke nitum Karbilo Charlie song pen bangke la ke alang litum han condemn lo kopi posi piniar ni anta ing samri lo la pena bangke la bang suap por hut ni lining je ingtung jitu border along non nitum illegal activities ki ong nai pule thengpi kang hu la si labang so thengpi kang hu alama bangke la ke damtang ben sitami wang bom lo sitami non apor jitu non ke do bom a protection ranger atinior hut bang si excessive ason si nilitum thek dun long athe bangke ke damtang videswar teron ke do ake hai videswar teron protection ranger ke do sitami penang thengpi kang hu tum phan ke nep kang nang la pen ke rai kom du nilitum birta hin pen sitami la pen nilitum ke chingki che than bom nitum birta long long hi ake hai protection ranger ke do sitami la hai illegal activities jasemet pet thengpi kang hu along bangke penang ke nep dun penang ka che song do nilitum thek long sitami non jitu ke do bom pune protection ranger nomor jati nomor deka sakia laso ranger wang lo pupen ke piniar ni tami ladak department besta me arjulong piniar ni ta keng pak lang chibi belang alang li dak nang ke jon chekloyon trok ne dul tami piniar ni tami border le chele le pin lang konasi kupi ma thengpi kopunasi ke kon ma ti chelang le pin lang polo deng la ke nil tum ke accept thek thelo lasi itum Karbiang long alir alon ke do la pen tomon ke me ke long ke labang su lir seng sang athengpi ayoy ni lo aposi la puson alir alon la haya thengpi ke rai komia phan bangke jasemet pet ilituma along rielong bangke mesen la pen kang tang kang sak officer sinai la son sa dormha che chot pen he megjang chot officer ke nil tum nang ni asi Karbiang lo autonomous council phan chuning rilo la puson protection ranger phan bangke jitu duty ka che claim that officer phan bangke lar siladak mesen bene taxer reser mate jakong kedu lahai kai ke ta chirok tok hala pusona officer si nilitum da ladak nilitum West Karbiang lo phanang pinaing pusi nili labang so media hin pensioning rilo lapena bangke litum ladak labang so bidalong sitame ladak ke border kisung komentu ne naki lei tum chipu thek the bon sitame ladak protection a hormu thang ta belang lapen department along facilities non tong sekot pen alang litum konani pine ghotona dokok lo pulote ke pale dun da prangi phan gari ta belang ladak lapen network ta meme pulo tang te alang litum tame Karbiang long autonomous council phan kachuning ribangela pulo aduya hoy kapaching thuri phan aduya hoy long itum hormu do an thengpi theng prang sang ti ar long ke do an sitame kacherai kom dun thegia phan la bangso department iltuma phan ke nang sotlo alang lituma phan si iltum ninga che thelo pulo tang te iltum ladak bangke prabjin pen gari motor tame pinangi la pen ke ladak banduri wal sitame alang litum phan pinangi la pen stop tame nang paong nangi la pen bangke Karbiang long autonomous council pen kabor ipon
nilitum birta ke longa teng pulre Ladakh border long sa me BOP nang ki BE po alam the nilitum long lo la pen nilitum ninga rong par pik lo la sila bangso BOP ta me prap jin pen kim rang si border long kisung do an si ta me dak forest department la pen ke BOP long ake the ki dinga tum pen kadu ko we cherap chiri pen Ladakh border adu ya hoi long kisung an ta me ka che song ra pen la pen border ka cherai kom thibi thengpi theng prang ar long sang ti ka cherai kom thek ji phan Ladakh BOP ja me prap jin pen nang pathir nei pusi litum kar bilo charlia song pen tuning rila